Ti Masakbayan. Ti napalabas, pimmanaw ni Brent iti balay ti nangampon kenkuana, ket komporme ti nakadandanonanna. Nagsabatda ngarud ken ni Nana Lina, ket inkuyogna ti barito iti balayna. Trinatona ngarud daytoy kas pudpudno nga anakna. Iti maysa nga aldaw, inallukoy ni Emmy ni Edgar tapno sapulenda ni Brent. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napuloan, Pannubo, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Alan a, agrubbuatkan, Edgar. Sapulenta ni Brent. Sapulenta iti kabangibang a barangay wenno iti kabangibang nga ili. Mabiit laeng. Agrubbuatak. Ket mapanta iti lugar nga ibagbagam. Ta bareng ni Brent nga agpayso ti nakitada. Sapay koma ta masarakanta. Kailiwko metten. Mano metten a tawen a ditay nakitkita. Ay. Ala, intan, Edgar! Ay, no sadino la ditan ti nakadandanodanta. Ngem dita nasarakan ni Brent. Apay a nalpay ta abagam? Ay, makapadagsen iti rikna daytoy. Kunak la ketdi no masarakantan ni Brent. Ala, agawidtan. Amangan no sabali ti imbagada a nakitada ditoy. Imposible ngamin a. No pudno nga adda ditoy ni Brent, nasarakantayo koman a dagus. Edgar. Ala, agawidtan. Baliwantanto manen ti mangsapul kenkuana. Kumusta, Leia? Nakaikeddengka kadin? Rico. Ulitek manen ti imbagak. Patpatgenka. Ket ikarik, dika paspasakitan. Ngem addan anakko, ket impaamponko. Gapu iti dayta nga inaramidko, nagbalinak a managimbubukod nga ina. Dika kadi maupay iti dayta nga inaramidko? Saan, Leia. Gapu ta maawatanka no apay a naaramidmo ti kasdiay. Rico. Nakasaganak a mangallangon kenka. Saanak a baknang ngem ikagumaak a pasayaaten ti biagta babaen iti panagsalukagko. Maikatlokan a lalaki iti biagko. Okay kadi kenka dayta? Awan parikut iti dayta, Leia. Ala, diak ipaidam ti panagayatko kenka. Aklonenka, Rico. Ngem sapay la koma ta dinak pasakitan laeng. Nana, nakapsut ti puestota. Awan unay ti aggatang iti lakota. Talaga a kasta, Brent Barok. Dakdakkel pay ti birokko iti panagkumkumboyko. Wenno, agkumboyak, ket dakayo pay laeng ti agbantay ditoy puestotayo. Mabalin met. Ngem, saanka kadi a marigatan? Saan, nana. Nakapsut met ngamin ti puestota. Obserbaranta pay. Ta no awan ti pagbaliwanta, isardengta laengen. Saan, Barok. Ti panagnegosio ket in-inut dayta. Karugrugi ti puestota. Isu nga awan unay aggatang. Sabagay met ketdi a. Wen, ngem inton maammoanton dagiti buyers, adunto ti agbalin a sukita. Sapay koma ngarud ta kasta, nana. Agan-anusta kadi, Brent. Laglagipem ti kanayonko nga ibaga kenka. Saan a bigla ti panagdur-as. In-inut dayta. Wen, nana, ket agyamanak unay. Mayatka kadi ti singasingko, Leia? Ti kadi kanayonmo nga ibaga nga agdennatan? Wen. Maawatannak koma, Rico. Saanak pay a nakasagana ita. Ala ngarud, Leia, saanka a piliten no dika pay nakasagana. Sapay koma ta dika maum-uma, Rico. Saanto a pulos, gapu ta ay-ayatenka unay. Baket, Mariknakon a nakapsutak. Panagriknak ket saanakon nga agbayag. Mando, lakay. Lakayakon. Panawen met siguron nga isublik ti bulodko a biag. Ngem saanak a naragsak. Amangan no ipulangko ti bulodko a biag nga adda ti liday iti kaunggak. Ania kadin dayta a sasawem, lakay? Gapu ta saantayo a nagkikita kada Lea ken ti apokota. Inaramidtan ti kabaelanta. Sinapulmo dagiti agina, ngem dimo ida nasarakan. Gapu ta siak met laeng ti akin-aramid iti amin. Ala, dikan agliday. Sapulentayonto manen ni Lea. Wen, baket. Sapay koma ta mabirokantan sakbay nga ipulangko ti bulodko a biag. Ay, nabannogak. Ania daytoy? Basaek man. Adu met ti panawagan ditoy. Ha? Adda naganko. Basaek man. Ha? Agawidak kano ta kailiwnak ni Tatang. Ha? No kasta, sapsapulendak. Kasaritak ni Rico, ket agpakadaak. Mapanak idiay ilimi, ta mapanko kitaen ni Tatang. Daytoyen ti gundaway nga agkitakami. Addatan ditoy Santa Maria, Lea. Wen, Rico, ket dakkel gayamen ti nagbaliwan ti ilimi. Ket ania ti mariknam? Naragsakak. Gapu ta nakasubliak met laengen ditoy lugarmi. Ala, isaganam ngarud ti bagim iti panagsangoyo manen iti amam. Lea, anak, sika kadi dayta nga agpayso? Wen, Tatang, addaakon. Agyamanak, gapu ta sibibiagka pay la gayam, anakko. Apay, Tatang? Impagarupyo kadi a natayakon? Pakawanennak, anakko. Ngem talaga a kasta. Gapu ta nabayag a dika nakita. Mapabasoldak kadi no nabayag a diak nagpakita, Tatang? Saan, anak. Gapu ta ammok dagiti nagbiddutak kenka. Diak la impagarup a kastoykayo a masangpetak, Tatang. Diak nagpakpakita kadakayo gapu ta ammok a kaguradak. Pakawanennak koma, anakko. Ita laeng a makaamirisak. Dakkel ti nagkurangak kenka nga anakko. Ngem pagyamanak, gapu ta nagkitata met laeng. Ita, a dandanin isublik ti bulodko a biag. Naimbag ti Dios, Tatang. Gapu ta inikkannata pay iti gundaway a makapagsarita manen iti las-ud ti mano a tawen. Kasla imposible nga agkitatayo manen. Ngem addaak ita iti sangoananyo nga agsasao babaen iti tulong ti Namarsua. Naimbag a talaga ti Dios, anakko. Awanen ti ammok nga ibaga. No di ket, pakawanennak koma, anak. Siak ti nagbiddut. Isu a napakawankayon, Tatang. Ngem sayang, gapu ta diyo makita ti apokoyo. Ta uray siak a mismo, diak ammo no sadino ti ayan ti anakko ita. Intedko ti anakko iti am-ammo ti gayyemko. Gapu ta nagbutengak idi. Ta amangan no agbisin laeng iti dennak. Nga isu ti pagladladingitak ita. Gapu ta diakon nakitkita ti anakko. Pakawanennak koma, anak. Siak ti makagapu no apay a kastoy ti napasamak. Ay. Nabannogkayon sen nga agsasao, Tatang. Ay. Sige, baliwantayonto manen ti agsarita. Ket dikay agsangiten. Oh, adtoy ti panyo. Ay. Punasenyo dagiti luayo. Gapu ta napakawankayon. Anian daytoy a gasat, Nanang? Nagsabat manen nga agpayso ti dalanmi ken ni Tatang. Ngem iti met maudi a segundo ti panagbiagna ditoy lubong. Makapaladingit nga agpayso, anakko. Ngem agyamanta laengen ta nadanonam pay nga agang-anges ti amam ket nakapagpinnakawankayo pay. Nagamakak ngamin, Nanang. Amangan no dinak pasangbayen ditoy balay ni Tatang. Ibagatayo latta a nagbidduttayo amin, anakko. Dinaka pinakawan ti amam ket pimmanawka. Ket iti ipapanawmo, dimo nalaglagip ti amam. Ket dakami met, naladawen ti amin idi sapulendaka. Naimbag laengen ta nakitam ti panawaganmi kenka, anakko. Wen, Nanang, awan ti mapabasol. Awatentayo lattan. Talaga siguro a daytoy ti naituding a gasatko. Ania ngarud ti planom ita, anakko? Agsubliak iti lugar a naggapuak. Manggedak. Ket ipasnekko a sapulen ti anakko. Ket no addanto gundawayko, sarungkarakto manen ti tanem daydi tatang. Wen, anakko, agsublika nga agsubli. Gapu ta awan ti sabali nga agnumar kadagiti naibati ti amam, no saan laeng a sika nga anakmi. Wen, Nanang. Ngem no ita, dakayo koma pay ti makaammo kadagita. Oh, kitaem, Barok. Napigsan ti puestom. Wen ngarud, Nana. Imbag ta addakayo a nangbagbaga kaniak idi, ket saantayo nga insardeng. Wen a, ta no kinanunongak ti pannakaupaymo idi, ay, awan ti nasayaat a mapasamak. Wen ngarud, Nana. Ket ita, ta adda metten nawadwad a kuartata, agpaaramidta iti balayta, Nana. Ha? Wen, Nana. Dakayo ti nagbalin nga inak. Isu nga ita, ta nakabirokak metten iti mayat a pagkuartaan, kayatko nga ipaay ti nasayaat a panagbiag kadakayo. Agyamanak unay, Barok. Gapu ta impategnak kas pudpudno nga inam. Gapu ta impategnak met kas anak, Nana. Nga uray diyo ammo ti kinasiasinok, saankayo a nagduadua a nangpadakkel kaniak. Ngem, Barok, agingga kadi ita, ket awan pay planom a mangsapul kadagiti pudpudno a dadakkelmo? Pakawanendak, Nana, no paayenkayo maipapan iti dayta a banag. Ta agingga ita, awan pay riknak a mangsapul kadakuada. Leia, agingga kadi ita ket dimo pay kayat ti makidenna kaniak? Nabayagen nga agayan-ayatta. Ket saanka met a nagbaliw. Isu nga awan met siguron ti rason tapno diak umannugot iti kiddawmo. Agyamanak unay, Leia. Wen, Rico, panawen met siguron tapno panunotek ti bukodko a pagragsakan. Hustoka iti dayta. Ket naragsakak met iti dayta a pangngeddengmo. Ngem adda koma kiddawek kenka, Rico. Ania dayta? Tulongannak koma a mangsapul iti anakko. Gapu ta mailiwak unayen kenkuana. Dika madanagan. Nakasaganaak a mangtulong kenka maipapan iti dayta a banag. Sapay koma ta dinak kagura iti daytoy nga ibagak. Ania kadi dayta, Nana? Napartak ti panagdur-asmo. Nagbunga amin a panagsaksakripisyom. Naballigika. Magatangmo aminen a kayatmo. Makapanka iti kayatmo a papanan. Nana. Ngem adda maysa a banag a kurang. Ania kadi dayta, Nana? Pakawanemon ni nanam nga Emmy. Kasta metten ti pudpudno nga inam. Dimo koma guraen ida. Ammok nga adda nadagsen a makagapu no apay a pinaampondaka. Nasaysayaat met laeng no pakawanem ida tapno naragragsakka. Ala, wen, Nana. Dikay agdanag. Ikagumaak a pakawanen ida. Ket inton nakasaganaakto, siak a mismo ti mapan idiay lugarmi. Pangaasim koma, Rico. Kuyogannak. Sadino kadi ti papananta? Agbiaheta. Mapanta idiay ayan ni Meli. Ket damagenta no adda damagna maipapan iti anakko. Asino dayta a Meli? Diay ibagbagak a gayyemko. Isu ti makaam-ammo iti nangala iti anakko. Ala, Leia. Ket sapay la koma ngarud ta masarakanta. Sapay la koma ngarud ta kasta, Rico. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pannubo, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Pecley. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.